Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 26 tarík Jun 2018, Mongolbar. Aijjar hóboror headline. Rohingya ókkolóre kanunor baáre zulúm goijjé dé híanolla Bormar hókumotor háñttua zimmadaroré sázar fáisala goijjé European Union odda Canadar hókumotottún. European Union odda Canadar fáisalare Amerikar torfóttun sapót goré buli hoiyé, ar híinor babote Mistar Tun Khin or boyan. Arkanor maré asé dé Rohingya ókkolóre Bormar hókumotor zimmadar ókkolé din bodin lagatar zulúm. Hóboror details. Arkanor maré Bormar zalem militariye edda fulic ókkolé ar neca zong ókkolé mozlum Rohingya koumor uore operation nam diyoré kanunor baáre zulúm goijjé dé híanolla bóliyoré Bormar hókumotor militarittú udda fulicottún ar neca zong fulicottún háñttua uñsol tokkar zimmadaroré European Unionor torfóttun sáza diyé dé hían goto hailla European Unionor foreign minister ókkol Luxembourg hoóde dec híanor maré dolo óiyoré European Unionor uggúa Federica Mogherini hoóde híbaye sáin goríyoré ekkada elannama niyalaiyé dé héttun zana giyé. Ar hítarar elannama maré niyalaiyé dé hondilla hoilé ziín néki Arkanor maré Bormar zalem militariye fulic ókkolé ar ziín néki neca zong ókkol asé hítarra mozlum Rohingya koumor uore bekanuni mari félaiyé, maiyafuaindór uore ottisari goijjé ar becá-becí Rohingya ókkolór górbari fara ókkol furai di félaiyé ar 7 lakór uore Rohingya ókkolóre gór sári bari sári niyoli zaibolla mojbur gorí félaiyé dé híanolla bóliyoré ziín néki uñsol tokkar zimmadar ókkol asé hítararé sáza mokoror gorá giyé buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar zeén taráre néki sáza mokoror gorá giyé hítarar Yurupor maré hítarattún honókkada mal doulot táke dé óite gilé híinoré séngorí féla zaibou, ar hítara Yurupor maré zaiyoré honóttor maré sófor gorí nofaríbou dé héndilla sáza ókkol diyé dé hían zana giyé. Ar héndilla sáza diyé dé híin óilde militarittún fañszon, fulicottún ezzon, neca zongottú ezzon. Ar hítarar nam óilde militarir torfóttun laráir 3 lombor parti Has Apuemu 2015ttú lóti 2017 foijjonto zimmadari gorí giyé dé Bouji, Boucouji Onco ze hoóde híba, 2 lombor maré Bormar fosímor faáñdor maré Sai Tanaco Thaimu, zibá néki Októbar 2016ttú lóti Nobembar 2017 foijjonto zimmadari goijjé dé Momongsu. Ar héndilla Bormar thémodor torfóttun clearance operation loiyé dé héçe zimmadari goijjíl dé ziín néki boro boro zimmadar ókkol asé, héttun fañszon híinor nam óilde Bomu Cou Theng U, 4 lombor maré Bomu Cou Ong Ong, 5 lombor maré Bou Cou Kimong Su, ar neca zong ókkolór thépuemu hísafe zimmadari adai goijjíl dé Yemu Cou Tura Sen Lueng, 7 lombor maré Ye Cou Tenzin U hoóde hítararé hás goríyoré zimmadar asé dé híanolla bóliyoré sáza mokoror goijjé buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla zibá néki Bou Cou Momong Su hoóde híbaré yar agottún Kanadar torfóttuno Rohingya ókkolóre zulúm goijjé dé híanolla bóliyoré zimmadar hísafe sáza mokoror goijjíl dé asé. Ar sózonor yó goto hailla sarángor maré golaiyé dé hían zibá néki Kanadar foreign minister Chrystia Freeland hoóde híbaye ekkada statement niyalai diyé dé héttun zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé añára itarár hálot ókkol saiyé ar hítara ziín néki Arkanor maré order ókkol diyé híinor zoriya ziín néki nisor tokkar maré asé dé hítara mozlum Rohingya koumor uore ettorfiya zulúm goijjé, ze zulúm inor néki koum hótom gorí félaiyé dé héndilla zulúm ó. Ar héndilla zulúm híinoré duniya thíyar community ókkolé suk bañdíyoré táki nofaríbou, hámoká honókkanttú no honókkanttú action luwa foribóu buli hoiyóre Chrystia Freeland e statement or maré leikké. Ar zeén tarár néki sáza mokoror goijjé hítarar visa adda ar tarár mal doulot ókkol Kanada táke dé óite gilé híinoré séngorí féla zaibou buli hoiyóre hoiyé dé híano zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé e mamala iín gorídde hondilla hoilé zibá néki Kenedar hókumotor torfottún Kenedar Prime Minister Justin Trudeau hoóde híbaye Bormálla bóliyoré hás nomainda eggúa zibár nam néki Bob Rae hoóde híbaré mokoror gorí baade híbaye ahéri riport niyalai diyé dé héçe ziín néki mozolum Rohingya koumor uore zulúm goijjé hítararé sáza dibolla ar kissú Rohingya ókkol rifuzi hísafe Kenedar maré sára dibolla ar zentará néki zulúm goijjé hítararé International Criminal Court or maré lizaiyoré sáza diyoré muúmikká endilla zulúm ókkol nogoré fán torika niyala foribóu bóli hoiyé dé hían hísafe Kenedar hókumote gorér bóli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar endilla zulúm gorédde híin koum hótom gorí féle dé zulúm, ar endilla zulúm iín insánoré gorédde zulúm noó, hétolla bóliyoré international community ttún Bormár hókumotor uore pressure bec gorí diya foribóu bóli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar ziín néki Rohingyar maamela asé híanoré cáng goríbolla bóliyoré ICC maré zeddúr ham gorá foré héddúr Kenedar hókumotor torfottún goríyum bóli hoiyóre hoiyé dé híanou zana giyé. European Union or torfóttu dá Kenedar torfóttun Bormár hókumotor zimmadar ókkolóre sáza mokoror goijjé dé híanoré Amerikar torfóttun furafur saport gorér bóli hoiyóre Amerikar State Department or torfóttun hotá hoibár ejazot asé dé hítar noóit hoóde híbaye ekkán statement niyalai diyé dé héttun zana giyé. Aró statement or maré leikké dé Amerikar State Department e bicí dháke saáte ar maamela híinoré cúndor goríyoré sáik goríyoré sár ar zentará néki zulúm goijjé híinoré Amerikar torfóttun koum hótom gorí féle dé héndilla zulúm bóli hoiyóre kanunor saáte estemal goijjé ar ziín néki zulúm goijjé dé zulúmkar ókkol asé hítarar viza ókkol ar hítarar mal doulot ókkol Amerikar maré tákidde óite gile híinoré séng goríbolla entezam gorír. Ar yar age zibá néki Maung Maung Su hoó híbaré Amerikar torfóttun sáza mokoror goijjíl aró añctho zon foijjonto sáza dibolla taráng gorí raikkí bóli hoiyóre statement or maré leikké dé héttun zana giyé. Ar Amerikar torfóttun zibá néki UN fact finding mission asé híbareyó furafur saport gorí zar ar hás goríyoré ziín néki Kayin odda Kachin ar Chin Pyine maré Bormár zalem militariye ettorfiya zulúm gorér híinor baabotiyó sóbut ókkol toiyar gorér bóli hoiyóre híbar statement or maré leikké dé héttun zana giyé. Ar ziín néki mozolum Rohingya ókkol Bangladecór maré dá Bormár bútore asé hítararé hána finar modot goríbolla bóliyoré fura Amerikar torfóttun lagatar modot gorí zaibou bóli hoiyóre statement or maré leikké dé héttun zana giyé. Ar European Union odda Kenedar torfóttun Bormár hókumotor zimmadar háñt zonoré sáza diyé dé híinor baabote zibá néki brokor president Mister Thung King hoóde híbaye ekkán statement niyalai diyé dé héçe hoiyé dé hondilla hoilé ziín néki European Union odda Kenedar hókumotor torfóttun Bormár uore sáza mokoror goijjé híin hóddiyoré mokoror goijjé hás goríyoré zibáre néki sáza diya foitto zibá néki Bormár senior general Min Aung Hlaing asé hítare sáza dibolla international community ye kucíc gorédde bicí hom ar zendilla óibo goi háñt zon foijjonto sáza diyé dé híinoré hom az hom dec bidece Rohingya ókkolóre insáf dibolla toiyar óiye dé híano dahá zar. Ar héndilla ziín néki Bormár hókumote genocide goijjé dé Rohingyar uore híinoré bon goríbolla bóliyoré zentará néki hókumotor uñsol tobkar maré boiccé dé zimmadari loiyé hítararé ICC maré lizaiyoré sáza di zadde óite gile ziín néki mozolum Rohingya koumor uore zulúm óiye híin muúntu gorí nozaibóu bóli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla Bormár militari dá Bormár hókumot ziín néki mozolum Rohingya koumor uore genocide gorédde asé hítararé kessú Arkanor maré zimmadar foijjé dé hítararé sáza dedde óite gile ziín néki hás zimmadar ókkol asé hítara basi zadde óite gile muúmikká Rohingya ókkolóre zulúm gorát tákibou hítara nobasé fán hítararé sáza dónnan becá-becí zoruri buli hoiyóre brokottún ekkán statement niyalai diyé dé héttun zana giyé. Héndilla Endilla Bormar zalem militariye mozlum Rohingya koumor uore 25 Ogostor mare ettorfiya zulum goronor zoriya zulumore bordac gorí nofariyóre mozlum Rohingya ókkol gór sári bari sáriyoré Bangladecor mare zaiyóre sára loiye, ar kessú basiyot asé de hítara honó dhíla góror mare zinda lacor dól goríyoré fori táikke, ar hítara ikká uikká niyoli nofarer, tarattún háiti loiti beca beci muckil óiye, ar tarattún ziín niki zaga zomin ókkol asé, hé zaga zomin híino Bormar hókumotor zimmadar ókkole ál goríyoré háibolla nodedde hían farattún kessú maincé APN or mare hóbor zanaiye. Ar héndilla Butidongor Allicong fara hoóde híanor mare Rohingya ókkolor zaga 360 eka foijjonto zagare hókumotor torfottún séngorí baade héçe fulicor kemp bada foribó buli hoiyóre Rohingya ókkolore juab diye. Ar ehón ziín niki Mog ókkol asé hítarar fara ókkol bañdí dibolla zaga ókkol mafi mafiyóre raikké, kintu ziín niki basiyot dháke dhuke zaga ókkol asé híinor mare ziín niki Rohingya ókkol asé hítara álsoiyóre dán lagaibolla saádde héçe álsoite giyé de héçe ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé hítara mana goijjé de hían farattún uggúa maincé APN or mare hóbor zanaiye. Ar héndilla zaga zomin híinor mare nizor góror guru ókkol soitto soitto zadde óite gile guru híin dóri felaiyóre 50,000 thiañ dóre gunári lodde híano hóbor faa giyé. Ar héndilla Bormar hókumote góttu loitto soitto nodileyó góror mare honó dhíla boói táker, ziín niki Bormar hókumotor zimmadar ókkol asé hítara farar mare aiyóre Rohingya ókkolore maradóra gorér, ar tarar ziín niki gírabari ókkol asé híinoreyó báñgi feledde hían dahá zar. Héndilla Ratidong toónor Sengudhaing fara hoóde híanot Nejazong fulicor zimmadar Sakkemmu Zeya Thueng hoóde híba adda aró háñtzon Nejazong ókkol Sengudhaing hoóde fara híanor mare tákede Rohingya ókkolor góror mare aiyóre ziín niki gíra ókkol asé híinoré báñgi felér, ar ziín niki girós ókkol asé hítararé dóri dóriyoré beca beci maradóra goríyoré 50,000 thiañ dóre thiañ gunári loiyé de hían farattún uggúa maincé APN or mare hóbor zanaiye. Ar héndilla hítara áñçedde héçe Rohingya ókkolore rasta lofadde óite gile dóriyoré maradóra gorér, maradóra gorí baade thiañ foicá gunári lor. Ar héndilla gorédde gorér ar fara híanor mare Mahámmod Saleh bafor nau Ali Ahmod hítar górganoré gíra diyoré góli baade Mahámmod Saleh hoóde híbar beçiwáre beca beci maradóra goijjé ar híbaré galali goijjé ar beca beci bezzoti goijjé de hían farattún kessú maincé APN or mare hóbor zanaiye. Añárar hóbor gín saiyó de híanolla beca beci cúkuriya. Añárar hóboror muúntu saité mone hoódde óite gile añárar YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattú honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.